Liuhusi Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza ba dala 12, iha modalidade futeból, jogu entre ekipa Timor-Leste kontra Angola, ne'ebé realiza iha kinta-feira kalan ne'e iha Estádiu Munisipál Dili, termina skor 3 a 1. Iha inísiu jogu hahú, ekipa rua halo kedan kontra-atake tuir tátika no estratéjia ida-idak nian hodi buka atu marka uluk golu. Ekipa Angola lansa kedan atake ne'ebé adekuadu kontra Timor-Leste, nune'e foin iha minutu 4 de'it iha jogu primeiru parte, jogadór husi ekipa Angola Pedro António, ho númeru kamizola 15, lansa xutu ne'ebé maka'as ba guarda-rede Timor-Leste, no konsege muda skor ba 1 a 0. Iha golu ida-ne'e, ekipa Angola hasai liután ritmu jogu, hodi kontinua fó presaun ba ekipa Timor-Leste, nune'e iha minutu 8 ekipa Angola liuhusi jogadór Alexmar dos Santos, ho númeru kamizola 14, marka tan golu ida, ho skor 2 a 0 ba Timor-Leste. Maske sofre uluk golu rua iha inísiu jogu hahú, la hamate espíritu jogu ekipa Maubere nian, ne'ebé hatudu liuhusi lansa atake, maibé liña defeza Angola nian sólidu tebes, nune'e susar ba ekipa uma-na'in atu lansa golu. Atmosfera estádiu ne'ebé nakonu ho adeptus fó suporta másimu ba ekipa Timor-Leste liuhusi haklalan, halo tribun estádiu barullu tebes, hodi hamoris liután jogadór sira-nia espíritu jogu, hodi lansa kontra-atake, nune'e iha minutu 40, jogadór Manuel Reinaldo, ho númeru kamizola 17, konsege responde golu ida, hodi muda skor ba 2 a 1, to'o jogu primeira parte termina. Enkuantu, iha segundu parte nian ekipa rua halo jogu ho kalma, pasa bola husi ain ba ain, hodi buka oportunidade atu bele aumenta golu. Iha du'ut matak nia leten iha Estádiu Munisipál Dili, anin kalan nia malirin, ekipa rua kontinua hadau malu bola, no ekipa Angola hala'o kontra-atake ho intensivu liu. Nune'e iha minutu 46, liuhusi jogadór ho naran Paulo Livumbo, ho númeru kamizola 9, ne'ebé simu bola husi parte liman loos, konsege xuta golu ida tan, nune'e muda skor ba 3 a 1. Timor-Leste koko sai husi presaun, hodi lansa kontra-atake, maibé liña defensiva Angola sólidu tebes, nune'e susar tebes ba Timor-Leste atu prodús golu. No to'o jogu primeiru no segundu parte termina, ekipa Angola sai kampiaun ho skor 3 a 1 ba ekipa uma-na'in Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.